Пӗлтӗр ҫурла уйӑхӗнче республикӑра ҫӗнӗ поликлиника проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Ӑна сывалма килекене тулли те паха медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес тесе йӗркеленӗ. Сывату ҫурчӗсенче черет пулмалла мар. Тухтӑр патне канлӗ кӗрсе тухма май килтӗр. Пулӑшу ыйтма килекенӗн тата ӑна параканӑн вӑхӑтне перекетлемелле. Ҫакӑ ҫӗнӗ поликлиникӑн никӗсӗ. Паян ку проект республикӑри 18 сывату ҫуртӗнче пурнӑҫа кӗрет. Шупашкарти Осипов ячӗллӗ пульницӑра акӑ алӑкран кӗрекенсене администратор кӗтсе илет. Кӑмӑллӑ пике ҫынсене вӗсем мӗнле тӗллевпе килнине кура ӑҫта каймаллине кӑтартса ярать. Регистратура та кунта уҫӑ. Ҫакна сывалма килекенсем те палӑртаҫҫӗ. Я бы хотела сказать, отметить Эп регистратура пирки каласа хӑварасшӑн. Ятне ҫырса хуни питӗ чаплӑ. Хӗрсем кӑмӑллӑ, тимлӗ, кулса ҫеҫ тӑраҫҫӗ. Малтан регистратура йывӑҫ чӳречесемпеччӗ. Йытӑ йӑвине пуҫа чиксе пӑхнӑ пекехчӗ. Халӗ кунта ирӗклӗ, чечексем ӳсеҫҫӗ, жалюзи, ҫаксем пурте савӑнтараҫҫӗ. Пӗрремӗш хутра васкавлӑ пулӑшу паракан пӳлӗм вырнаҫнӑ. Ҫакӑ терапевтсен ӗҫне чакарма тата сипленме килекенсен ыйтӑвне тӳрех уҫӑмлатма май парать. Функционаллӑ диагностика вырӑнӗнче хальлӗхе юсав пырать. Кӗҫех вӑл та алӑкӗсене уҫмалла. ЭКГ, УЗИ, талӑкри мониторинг – ҫаксем пурте пӗр вырӑнта. Тӗп хулари Афанасьев урамӗнчи ача-пӑча пульницин алӑкне уҫсанах ҫутӑ та хитре стендсем куҫа тӑрӑнаҫҫӗ. Унта пациента кирлӗ пур информаци те ҫырӑннӑ. Вӑл е ку тухтӑр пӳлӗмӗ ӑҫтине, сывӑ ачасене хӑш кун йышӑнни тата ытти те. Шалти логистикӑна йӗркелесси – ҫӗнӗ поликлиникӑн тепӗр юхӑмӗ. Ку сывату ҫуртӗнче ултӑ участок. Унти педиатрсем ултӑ пине яхӑн ачана тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ поликлиника проектпа ӗҫлекен сыватмӑшсенчи улшӑнусене тухтӑрсем кӑна мар, сипленме килекенсем те ырлаҫҫӗ. Ҫитес ҫултан Чӑваш Енри пур сывату ҫурчӗ те ҫак йӗркепе ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова.